Ah, tu lah di kupalo. Elok-elok yo dek kanduang. Elok-elok tu dipatah-patah lo, ibo nyo ka paguduo. Ratak tu lah, Tek. Ah, tu lah. Baru buahnyo tu ah. Ah, sudah ko, dua-dua lo dari Sutan Kayo ko, anu nyo, demo Sutan Kayo tampil ko. Disuruah tampil Sutan Kayo nyo Pak Bas ko, mudah-mudahan bisa lah. Ah, ko ah. Jadi, ka generasi, tolonglah cintai. Cintai tradisi awak. Bia tari piriang, bia silek, bia tari balembang. Lai amuah dendang pasisia, kalau lai ado di ati, parajai. Ah, kuah. Manuih dek kanduang. Rancak badan tu sadia. Ah, kuah. Awak kalau nak rami ko seni je dia. Ndak iyo bana ko, ko patah ilo kawan ko ndak muah kan. Ah, kuah. Ap, ap, ande kakareh-kareh kaki den, mulai dari tu kaki den nya, capek lah, ya. Wah, tah, ah, tam, alah, hei, akuah. Ah, bara kalau siang yo indak, ko indak kungfu jo karate ni diparajai. Ah, akuah. Ah, akuah. Tambah tu lai. Wop. Ah, tuah. Ya, ya, ya. Mati den. Nampak kampuang ninjau den, yang sebelumnyo. Ah, tuah. Ah, jadi banan, jadi banan kawan lah. Ah, ibu, ah. Ah, tuah. Ah. Baa ndak ka mancandunyo, mancaliak tradisi awak. Iko indak karate, bampeang-peang, malakak-lakak badan. Ah, ko lamak, ah. Ah. Ah, tuah. Ah, tuah. Eh, jan bana. Ah, mati lo nyo beko, payah. Ah, tarimo kasih banyak kapado, ah, tuah, Ajo Sport, Ajo Sport. Ah. Balapan, tadi balapan, kan. Yang dia tanya balapan.